Pemirsa, habar selanjutnya datang dari Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan nang berada di Kalimantan Selatan turut membantu meringankan warga nang terdampak banjir di banua ini. Tanpa memperdulikan genangan banyu nang setinggi lutut urang dewasa, rombongan terus membagikan bantuan pada warga di Banjarmasin, Batola hingga Kabupaten Banjar. Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan nang berada di Kalimantan Selatan turut membantu meringankan warga nang terdampak banjir di banua ini. Mobil nang membawa sembako, banyu minum, wan obat-obatan pun menyusuri tingginya genangan banyu, baik di jalan maupun di pemukiman warga. Tanpa memperdulikan genangan banyu nang setinggi lutut urang dewasa, rombongan Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan Kalimantan Selatan ini terus membagikan bantuan pada warga di Banjarmasin, Batola, hingga Kabupaten Banjar. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku, kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan di tanah kering bebatuan. Oh, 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 oh. Tubuhku terguncang dihempas batu jalanan. Hati tergetar menampak kering rerumputan. Perjalanan ini pun seperti jadi saksi. Gembala kecil menangis sedih. Oh, oh, oh. Kawan, coba dengar apa jawabnya ketika ia kutanya mengapa. Bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut, kukabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya, mengapa di tanahku terjadi bencana. Atas nama Peduli Korban Banjir KKSS Kalimantan Selatan menyerahkan bantuan berupa sembako, beras, air mineral, obat-obatan, dan lain-lain sebagainya untuk posko dapur umum Mantuil Peduli, aksi peduli korban bencana banjir. Kami terima dan kami sangat bersyukur. Terima kasih. Artinya ada yang mau peduli dengan bencana ini. Mudah-mudahan apa yang dilaksanakan atau dilakukan oleh kerukunan daripada keluarga besar Sulawesi selalu mendapatkan keridhaan. Amin. Dan selalu mendapatkan keberkahan. Amin. Dan pian-pian yang mau sebagai relawan mengantar ini, mudah-mudahan kami warga Komplek Mantuil Raya, khususnya ulun mewakili sebagai korlap, mendoakan pian berataan mudahan. Amin. Dimudahkan segala urusan. Amin. Ya Allah. Dan selalu diberikan kesehatan. Mantap, Pak RT, mantap. Terima kasih. Ketua RT 20 Mantuil Raya, Banjarmasin Selatan, Roliansah, wayah ditakoni Prima TV sangat bersyukur wan berterima kasih atas bantuan nang telah diberikan KKSS Kalimantan Selatan karena dapur umum nang didirikan di wilayah tersebut adalah swadaya warga. Menurut Roliansah, warga di kawasan Mantuil ini kadada nang terdampak banjir sehingga banyak warga dari Kurau, Semangat Dalam, Puntik, Martapura, wan Barabai nang mengungsi ke kawasan tersebut. Nah, dengan melihat itu, kami warga Mantuil khususnya memiliki empati yang tinggi, merasakan juga apa yang mereka rasakan. Akhirnya kami membentuk dapur umum untuk memberi sedikit kebahagiaan kepada mereka, menghibur mereka, walaupun apa yang kami berikan tidak seberapa, tapi alhamdulillah sudah 3 hari ini kita laksanakan untuk membagi nasi bungkus, siang 318, begitu pula malam juga 318. Kita tetap semangat dan mereka sangat gembira sekali, artinya diperhatikan. Dan di sini kami warga Mantuil khususnya langsung menyaksikan bahwa inilah NKRI. Nah, artinya dengan kita berbeda, ini kan bantuan dari keluarga besar kerukunan Sulawesi Selatan nih. Nah, artinya mantap kita Indonesia ini. Dari Sabang sampai Merauke, ya, apa artinya, daerah lain merasakan sakit, daerah lain turut empati, dan ini ulun harapkan bisa dicontoh atau diikuti dengan lain. Artinya seperti zaman dulu kita ada zong siapa, zong ini, tapi tetap satu. Inilah membuktikan artinya Indonesia ini tetap satu. Ketua Posko Peduli KKSS Kalimantan Selatan, Saharim Paturusi, berharap bantuan yang diberikan KKSS Kalimantan Selatan ini bisa bermanfaat wan turut membantu warga nang lagi kesusahan lantaran tertimpa musibah banjir. Alhamdulillah, hari ini kita keliling mulai dari jam 14, jam 2. Tadi pertama titik adalah Handil Bati atau Semangat Dalam. Kedua, kita mampir ke Sungai Andai, ya. Sungai Andai pun juga ada di sana membagi. Ketiga, kita juga mampir ke Komplek Bina Brata. Yang keempat, kita masuk ke Manarap. Yang kelima, kita masuk juga ke Beruntung Jaya. Dan terakhir di sini adalah Posko Dapur Umum Mantuil Peduli. Alhamdulillah. Banyak, Pak, lah? Banyak sekali hari ini. Nah, Pak, harapan Bapak terhadap KKSS ini apa nih, Pak? Harapannya untuk KKSS ke depan, ya, semoga dengan kebersamaan daripada DPP Pusat Jakarta dan DPW wilayah Kalimantan Selatan, semoga semua diberikan kesehatan dan dipanjangkan umur, dan kita yang diberi amanah ini bisa mendistribusikan sesuai dengan amanah yang kita diberikan. Rombongan Posko Peduli KKSS Kalimantan Selatan dikomandoi Ketua BPW KKSS Provinsi Kalimantan Selatan, Profesor Doktor Ahmad Alim Bahri, kembali menyusuri jalan nang tergenang banyu untuk mendistribusikan bantuan, mulai dari baisukan hingga kamarian Minggu 24 Januari 2021. Ada dua titik nang menjadi sasaran rombongan kali ini, yaitu Batola wan Kabupaten Banjar. Kada mudah untuk menyusuri jalan untuk menuju ke titik pendistribusian. Rombongan harus berjibaku dengan dalamnya banyu nang menutup jalan. Sekitar kurang lebih 1 jam rombongan tiba di perumahan Firdaus Indah Puntik Dalam Batola. Warga di perumahan ini sebagian ada nang mengungsi, wan sebagian masih bertahan di dalam rumah, padahal banyu hampir sapinggang urang dewasa. Sehingga warga menggunakan perahu nang terbuat dari gadang pisang untuk keluar masuk komplek jika ada bantuan. Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan, alhamdulillah menyerahkan bantuan kepada masyarakat di Desa Puntik Dalam yang terkena dampak musibah banjir tahun 2021. Kita berharap mudah-mudahan banjir segera berlalu dan kita kembali menjalankan aktivitas untuk mencari rezeki yang halal. Dan mudah-mudahan bantuan yang disampaikan ini berkah untuk kita semua. Terima kasih. Amin. Amin. Mas, komentar di Bapak. Ya. Ketua BPW KKSS Provinsi Kalimantan Selatan, Profesor Doktor Ahmad Alim Bahri berharap bantuan yang disampaikan ini mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih dan apresiasi yang sebesar-besarnya kepada seluruh warga kerukunan keluarga Sulawesi Selatan di mana pun berada dari seluruh Indonesia yang telah berpartisipasi menyampaikan donasi atau bantuan melalui BPW KKSS Kalimantan Selatan. Dan alhamdulillah, sejak tanggal 16 yang lalu sampai hari ini, pengurus wilayah BPW KKSS Kalimantan Selatan berupaya bersama dengan masyarakat untuk menyalurkan bantuan kepada masyarakat yang terkena dampak banjir. Kesempatan ini pula saya ingin menyampaikan terima kasih yang khusus kepada seluruh tim tanggap bencana BPW KKSS Kalimantan Selatan yang diketuai oleh Pak Sahrim Paturusi, lalu kemudian juga kepada tokoh-tokoh BPW KKSS, ya, dan termasuk kepada, terima kasih kepada pengurus wilayah, Pak Doktor Haji Samahudin Muharram yang setiap hari sangat konsen untuk mendampingi tim tanggap bencana dalam rangka penyaluran bantuan kepada masyarakat di Kalimantan Selatan yang terkena dampak banjir. Kita berharap bahwa upaya yang kita laksanakan secara bersama-sama untuk memberikan bantuan kepada seluruh masyarakat kita yang terkena dampak banjir bisa bermanfaat sebaik-baiknya kepada kita semua. Warga Komplek Firdaus Indah, banyak-banyak terima kasih atas bantuan dari KKS Kerukunan Sulawesi Selatan. Ya, kami sangat bersyukur kedatangan yang sangat peduli. Kami terdampak banjir yang sangat besar tahun ini. Ya, terima kasih lagi, sekali lagi, yang mudah-mudahan manfaat. Ya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Setelah menyerahkan bantuan, rombongan pun balik arah untuk melanjutkan perjalanan menuju kawasan Jembatan Paku Alam, Kabupaten Banjar. Dalam perjalanan, salah satu mobil rombongan terpeleset ke samping kiri. Untungnya, kada sampai menimbulkan nang kada diinginkan. Dengan meminta bantuan pada mobil lain, akhirnya mobil berhasil ditarik. Eh, nggak bisa begini. Maju aja, maju. Kesanakan mobil itu. Maju, maju, maju. Ini dua, dua. Ya, dua main. Dua tenaga. Ya, cepat, cepat sedikit, cepat, cepat. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Cepat, ayo. Ya, ya, cepat, ayo. Hah? Sebelum melanjutkan perjalanan, rombongan pun isoma di salah satu langgar. Setelah itu, rombongan Posko Peduli KKSS Kalimantan Selatan ini pun melanjutkan perjalanan. Sekitar kurang lebih 1 jam rombongan tiba di lokasi. Ternyata kada mudah untuk mendistribusikan bantuan karena harus menggunakan jukung untuk sampai ke tempat warga nang terdampak banjir. Sebelumnya, KKSS Kalimantan Selatan jua membagikan bantuan ke kawasan Martapura, Banjarbaru, wan Kurau.